أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا ناعمين وحمدا شاكرين. حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده، أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق. إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر. قال لأقتلنك. قال إنما يتقبل الله من المتقين. صدق الله العظيم. Yang kita muliakan Bapak Camat Kecamatan Sago Halaban, Lareh Sago Halaban. Yang dihormati Bapak Wali Nagari yang hadir se-Kecamatan Lareh Sago Halaban, yang dimuliakan Bapak Wali Jorong, Ibu Penggerak Majelis Taklim se-Kecamatan Lareh Sago Halaban yang hari ini bergabung dalam rangka kita tabligh akbar menunggu hari raya besar, yaitunya Idul Haj, Idul Adha, dan Idul Kurban. Jadi tiga namanya. Kemudian yang kami hormati, niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo. Ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo dalam galanggang. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Taruih ka imam dengan khatib sarato qadhi jo tuangku, baiak pun bila jo maulana, para ustad, pemimpin-pemimpin masyarakat nan didahulukan salangkah, nan ditinggikan sarantiang. Suluah baliau tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan batal. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Itulah beliau para ulama. Kemudian yang kami hormati Ibu yang mengundang kami ke sini, alhamdulillah, di samping rumah membuat musala. yang namanya salah satu dari taman sorga, Ar-Raudhah. Mudah-mudahan semua jamaah ini dimasukkan oleh Allah dan bisa bermain di Raudhah taman sorga di akhirat nantinya. Amin ya rabbal alamin. Kemudian yang kami muliakan, ibu-ibu kami nan baiak baso. Sabalun tamu bararak naiak, alek bararak datang, lah tatagak janjang tampek naiak, takambang lapiak tampek duduak. Lah duduak kami baririk di ruang tapi, basusun di ruang tangah, basanda di tiang panjang. Bamain ereang jo gendeang, manimbang baso jo basi. Adat tamu dibao naiak, adaik alek dibao duduak. Dibari kami makanan. Bareh nan ditanak, bareh sipuluik Tambun Aceh. Dikaka jo ujuang jari, diindang indak baratah, ditampi indak badadak. Masiak dek ambun tangah malam, lambok dek paneh tangah ari. Sapiriang nasi ditanak, kanyanglah urang salareh alabannyo. Dek pandai ibu-ibu mambuek gulai kincuang atau gulai sambuang. Di kampuang ambo namonyo umbuik. Dek santiang ibu mambuek, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau. Harum satahun pajalanan. Mudah-mudahan ibu nan panek di dapua diagiah pahalo sapanuah lareh alaban ko dek Allah. Amin. Jikok di kami nan makan, nasi lah baransua jadi dagiang, aia jo kuah lah baransua jadi darah. Mudah-mudahan manjadi makanan yang halal bagi kami. Kalau ibu relahan nan tamakan tu, lai. Ko ado jo balabiah ko bungkuihan untuak ustaz. Namonyo karakan karao. Sudah makan, mambao. Lai sehat sia apak-apak, ibu-ibu? Jadi ambo urang baso, pi makan ndak ado babaso tu. Asa ka tangah, cubadak di tapi lasuang, talatak ambo tapuang. Ndak ado baso-baso. Karano urang lah basadio, tu awak babaso lo makan. Ah, cuma makan tu sakanyang paruik, lah kanyang paruik baranti lah. Itu saja. Mudah-mudahan ibu-ibu, bapak-bapak sehat selalu. Amin. Kalau ambo disuruah mangaji siang ko, satiok saat ustaz awak lah manarangan kaji, ndak ado kaji dari ambo lai. Ibaraik tadi kami diagiah aia tabu, lai ado jo lai? Lai. Tabu tu lah dicancang dari pangka sampai ka ujuang. Ma nan manih tabu sabalah ka pangka jo sabalah ka ujuang? Manih di pangka. Ambo ulang lo mangaji baliak siang ko, lah taujuang tabu tu tibo di ambo. Tu ambanyo lai. Tapi walaupun manih tabu di pangka, amba tabu di ujuang, kalau tabu ka dipakambang, ka ditanam, pangkanyo nan ditanam, ujuangnyo? Ah, ujuang. Lai samo jadi baso, Mak. Di lareh alaban ko, kalau urang ka mananam tabu, ujuangnyo ditanam baliak. Ba mangko ujuangnyo? Ujuangnyo ko lah amba, tapi kalau kito amuah mananam baliak, di tanah itam kapanehan, lai bataruak dalai daun ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, lamo-lamo jadi pangka tabu juo nyo. Amin. Apo ujuang tabu nan ka ustaz tanam siang kini? Jan lalok ndak? Nah. Ustaz dari Padang datang kamari sajo tu awak lalok atau ndak bataratik kan? Jan lalok. Ujuang tabu nan ka kito tanam kini, kapatang kito marayakan Idul Fitri. Bisuak ko lai? Idul Adha. Manuruik ibu-ibu jo apak-apak, ma nan gadang ari rayo Idul Fitri jo Idul Adha? Tapi awak marayakan Idul Fitri. Jadi, dek awak tabaliak. Untuak Idul Fitri patang, dek urang lah 2 tahun indak pulang kampuang. Ba mangko sampai 2 tahun, covid namonyo. Kalau urang dahulu, covid tu ambo tarangan, badan angek, iduang tasumbek, makan dak taraguak, paneh 37 sampai 38. Badan rangkik, urang dahulu namonyo salemo gadang. Akininyo tuka dek urang namonyo covid. Piruih covid-19, kabanyo dari kota Wuhan, mabuaklah urang sadunia. Taruihlah kito baamal saleh, balinduang kito pado Tuhan, mudah-mudahan ndak kanai awak dek virus corona. Jadi, 2 tahun tatahan di rantau, kapatang ko pulang urang. Ba mangko urang pulang, urang Bukittinggi jo urang Payokumbuah, urang Agam jo urang Limo Puluah Kota, dima pun nyo marantau, nyo takana jo kampuang. Ka langik tabanglah bangau, raoknyo ka tanah juo, rasuak ndak lupo jo jariau, tonggak takana jo sandinyo. Ba mangko takana, Singgalang raso mangijok, Marapi raso maimbau, Gunuang Sago saru manyaru. Walaupun macet dari Bukittinggi ka Padang 8,5 jam, ndak baa dek urang tu, asa lai dapek pulang kampuang. Ya kan? Ba mangko tahu Ustaz 8,5 jam, kami pulang lo dari Padang ka Baso. Babaliak ari Rabu, ya kan? 8,5 jam, lamo daripado ka Makkah. Ka Makkah dari Medan, awak ka Makkah dari Padang ka Makkah 8 jam. Iko dari Baso ka Padang 8,5 jam. Tapi urang pulang karano cinto jo kampuang. A nan manyaru dek urang, kalau tibo di Pakumbuah ko pongek, pongek lopuak. Yo lopuak atau lapuak? Nan lapuak tu ndak batuka jo o doh. Kalau barek, yo borek ndak. Kalau makan, indak mokan nah. Jadi nan batuka jo o tu nama sajo. Bolah lah, balah yo bolah. Bolah lah kombia layuang ka dibawa kakak mudiak je. Nah, ado balahan kami di Koto Nampek ko, itu bahasonyo. Iya kan? Tu bahaso urang siko. Iya kan? Batuka a jo o banyak, atu bahasonyo manih. Ndak ado nan samanih bahaso Pakumbuah ko, bia berang nanyo bahaso molak olainyo. Kaum muslimin, ibu-ibu, bapak-bapak yang terhormat, ari rayo Fitri kapatang, itu awak batakbir sasudah tarakhir babuko, kemudian kito salat magrib, takbir basamo-samo. Pabilo barakhir? Sasudah kito hadir di lapangan atau di masjid untuk salat ari rayo Fitir, kemudian takbir kito sabalun salat, sasudah imam turun mimbar bakhutbah atau khatib, itu ndak ado takbir. Ndak ado aturannyo lai. Ndak ado lai. Jadi, apak-apak nan pangurus musala, musajik, ari rayo Fitir tu jan diputa jo kaset takbir sasudah kito salat ari rayo. Pi ari rayo haji buliah. Karano takbirnyo sampai tanggal 13, malakik waktu asar. Tu tandonyo Idul Adha itu lebih besar dari Idul Fitri. Takbirnyo dari tanggal 9 tabanam matoari sampai waktu asar tanggal 13 Zulhijjah. 4 ari tu. Kemudian sesudah kita salat itu, ke lapangan untuk mandabiah, takbir lo baliak. Sampai tanggal 13. Jadi, di kampuang awak ko bara ikua korban kini, Bu, di sekitar iko lah? Alun bisa dipastian lah, anam. Nah. Kalau sampai 600 ikua, tu kan anam ikua tu, ya. Nah. Itu ndak sudah mandabiah tanggal 10, sambuang tanggal 11. Ndak sudah tanggal 11, tanggal 12. Ndak sudah tanggal 12, tanggal 13. Kalau korban tu banyak. Nah. Ya kan? Jadi ari rayo bisuak ado kito mandabiah. Maka hari raya haji ini hari raya besar. Sudah itu apa lagi? Tadi lah mulai urang nan ka Makkah masuak asrama. Kloter pertama. Jadi, beribadah haji atau rukun Islam yang kelima itu tidak ada di bulan Muharram sampai Safar, sampai Zulqa'dah. Tidak ada. Yang ada hanya di bulan Zulhijjah. Memulai haji boleh semenjak Ramadan, tapi ndak ada aturannya dari pemerintah negeri kita. Ambo ka pai haji, Pak Camat, ambo barangkek sajak puaso yo, ndak pulang-pulang malakik salasai hari rayo haji. Ndak ada aturannya di Indonesia itu. Malah kita yang berangkat sekarang itu, kini nyo masuak asrama, Bu, bisuak barangkek mah. Tibo nyo di Makkah, belum haji, manga disuruah dulu umrah. Bang, kok ndak lansuang haji, lamo nanyo bapakaian ihram. Pakaian ihram tu banyak alangan dan rantangan. Ditambah lagi sekarang, orang yang berumur 65 tahun ke atas, untuk tahun ini tidak dapat izin. Padonyo lah mandaftar, Pak, 20 tahun nan lalu, 17 tahun nan lalu, ya kan? Batambah lo jo covid, taundur lo baliak, indak lo jadi pai, karano umua lah 65 tahun ka ateh. Kalau ada jamaah dari Halaban Lareh, Halaban Sago, nan dapek musibah sarupo itu, sabar sajo. Jan maupek-upek. Andaikan bapak ibu yang menunggu belum dapat pergi itu meninggal, meninggal ko kan ndak tahu awak. Maka niat bapak ibu untuk berhaji sudah diterima oleh Allah. Ado salahnyo lai. Maka sabar saja kita. Ndak ado dalam iduik ko nan saelok sabar. Ya kan? Karena itu ibadah puncak. Ibarat rumah tu, parabuangnyo haji tu. Parabuang gonjong. Dasarnyo syahadat, tiangnyo salat, kemudian puasa, zakat, haji. Mudah-mudahan nan tak dapek tahun kini ko, dapek jo tahun nan ka tibo. Ada juga orang ndak pergi haji itu sekarang, Pak. Kenapa? Karena belum mampu. Lai ndak badoso awak ndak pai haji, kalau ndak mampu, ndak badoso. Tapi kemampuan tu kini ndak banyak pitih sajo. Adonyo carian jalan kalua dek Allah. Ambo barangkek tahun 94 dulu, ya kan? Nan sakaloter jo awak tu kan 480 urang. Ado urang dari Kabupaten Agam, ambo tanyo, kami dari Padang, 33 urang nyo panambah. Jadi, nan banyak tu urang daerah, urang Padang tu banyak panambah. Ndak cukuik sakapal tabang, urang Padang manambah. Bab itu, inyo nan dakek dari bandara. Ado jamaah, kurisinyo badakek jo ambo di pesawat. Bara lamonyo apak manabuang untuak bisa haji ko, Pak? Ndak ado manabuang doh, Ustaz. Baa caronyo? Rumah ambo kanai di jalan bypass, ka pai ka Bukik Ambacang tu, ah. Lah diganti, lah dibuek rumah. Balabiah jo 2 ONH. Mandaftar kami jo ibu. Jadi, haji kami ko namonyo Haji Mahsur, haji panggantian rumah kanai gusur. Nah. Ya kan? Kan indak pakaro kayo sajo tu. Nah. Ada orang pergi haji ketika belum ada masalah, kan banyak urang pai haji ko nan gaek. Bab itu, anak mambiayai. Anak kanduang sibiran tulang, buah hati limpo bakuruang, tali niaik labuan cinto. Urang gaeknyo manyokolakan dahulu, dek banyaknyo pitih untuak kuliah, ndak sempat haji. Kiro anak ko lah karajo, dapek karajo nan rancak. 3 tahun karajo, lah takumpua pitih dek inyo 2 ONH. Nyo suruahlah urang gaeknyo pai. Ah, tu aji a namonyo, aji kosasi. Aji atas ongkos dikasih. Iya kan? Pak Ustaz alah haji, alah tahun 94. Kayo ambo dapek naiak haji tu? Ndak. Manabuang? Indak. Manabuang sajuta isi baru lai manabuang sajuta tu. Ha, sadangkan haji kutiko tu 7 juta. Apo caronyo mangko dapek? Kami di PT Semen Padang tu tiok tahun, Pak, ado anggarannyo dari perusahaan, dites karyawan ko sabanyak 400 urang ciek unit, itu dipiliah, disariang, dipiliah, disariang. Asa maso ambo tu, dapeklah 12 urang karyawan teladan. Ndak ado mangaluan biaya sarupiah juo. Sadonyo ditangguang dek PT Semen Padang. Tapi ambo dijapuik dek kawan-kawan lah turun pesawat, ah, katonyo di ateh oto, "Haji Bidin, Haji Bidin, Haji Bidin." Namo ambo Ristawardi, baa ko Bidin kalian imbau. Bidin ko biaya dinas. Jadi kami nan karyawan teladan ko Haji Bidin namonyo. Haji biaya dinas. Jadi bamacam-macam dapek pitih haji ko, ndak pakaro mampu kayo doh. Ado buya kito lah paliang tuo di Padang kini, lah 90-an lah umua baliau. Namo baliau Bagindo M. Leter. Tuanku Bagindo M. Leter, urang Piaman. "Buya, Buya bara lamonyo manabuang naiak haji?" gitu. "Ndak ado manabuang doh, Ustaz. Ambo kan setia taruih mamiliah Partai Golkar. Tiok 5 tahun ambo tapiliah taruih jadi anggota DPR. Mangko haji ambo ko namonyo Haji Abu Bakar, haji atas budi baik Golkar." Jadi, bamacam-macam ibu-ibu dan bapak-bapak pitih dapek untuak mambiayai urang haji. Walaupun banyak cobaan kini, masalah naiak haji ko jan putuih aso. Pancuang sapancuang indak putuih, jalan salangkah indak sampai, kini gagal isuak diulang. Dibaliak-baliak bak mamanggang, baru nyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Sesuatu yang tidak jadi sekarang, kita sabar. Mudah-mudahan dapat yang akan datang. Jadi, kalau ado pamilih ibu jo apak, ya kan, nan lah batahun-tahun manunggu, indak jo jadi pai tahun kini, kecekan ka baliau sabar. Lah. Ah, salain dari ibadah haji, apo ibadah lai di bulan Zulhijjah ko? Kito lah mamulai tadi, ambo danga tadi di sekitar awak ko lah anam ikua jawi untuk ka disembelih. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah, yang perlu diingat, yang ikut berkorban tahun ini, a nan ka diingek, sepanjang hari, setiap tahun itu, orang yang ikut berkorban, ndak sadonyo ka diterimo dek Allah. Ingat itu. Kenapa? Ada urang bakorban ko indak ikhlas. Ndak ikhlasnyo tu pabilo? Kutiko lah manarimo dagiang. Kalau didabiah jawi, ah, tu lah dibagi-bagi dagiang tu ko. Alah masuak ka plastik. Ya kan? Ah, lah diantaan kopon, lah nyo agiah dagiang tu dek urang. Tibo di rumah kan nyo masuak bejana tu, baskom. Ah, iyolah kalera anak panitia. Jeroan se ambo nyo agiah, ndak ado dagiang padek je. Bisuak den aliah tampek bakorban dari siko lah je. Itu ndak ikhlas. Kok dapek kalau lai amuah awak, rancak ndak diambiak dagiang korban tu. Bialah untuak urang lain. Ya kan? Makan dagiang tu kalau acok-acok bana, angek paruik awak dinyo. Ambo tungko jariang se ambo piliah tadi. Nah, ini, ibu-ibu dan bapak-bapak. Jariang tu vitamin B tu. Dagiang tu bisa paneh paruik awak. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, itu banyak urang sinan kanai tu. Ado juo lai urang ndak ikhlas, nyo sabananyo banyak bakorban, pitihnyo dek banyak lo. Nyo bali sapi gadang tu, simetal namonyo. Dagiangnyo bara saton. Saton dagiangnyo. Ah, tapi lah nyo antaan ka panitia korban, "Pak, ko ambo sikua sapi sakaluarga. Pi sudah Apak dabiah bisuak, paonyo kaduonyo di ambo. Atau kapalonyo ciek tu untuak dagiang sate, tu ujuang ikuanyo ciek untuak sup." Ya. Itu ndak jo ikhlas tu doh. Dabiah se lah di rumah, jan bakorban lai. Iya kan? Ndak buliah dimintak doh, walaupun sikua jawi, Pak. Iya kan? Ndak buliah. Kita hanya dapat, jadi ikhlas ko jago. Kalau ndak, ndak diterimo, pitih lah abih 3 juta. Di Bukiktinggi ambo danga tadi, di Bukiktinggi ko kan jawinyo gadang-gadang, 3 juta 500. Ah, kalau kami di Padang, jawi-jawi pasisia, Pak, ketek jawi tu nyo. Dagiangnyo 60, paliang banyak 70. Ah, bara korbannyo? 2 juta 500. Jadi daging korban jangan diminta, walaupun awak bakorban sikua jawi. Ya kan? Ndak diagiah urang, jan lo maupek. Bab itu, tiru se Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim bagaimana? "Ma qarraba ma laisa indi." Apo nan lah ambo korbankan, ndak ado bahagian ambo lai. Ah, kalau Ibrahim nan kini, ndak diagiah dagiang korban tu, hebohnyo, Pak. Kalau Nabi Ibrahim, a nan ambo korbankan, ndak ado bahagian ambo lai. Jadi, amal ini, apa saja bentuk amal, kuncinya kita ikhlas. Ingat itu. Sebab ayat yang saya baca tadi, surat Al-Maidah ayat 27, anak Nabi baduo bakorban, ciek diterimo dek Allah korbannyo, ciek ndak. Anak Nabi a tu, Pak Ustaz? Anak Nabi Adam. Yang disuruh berkorban itu siapa? Si Qabil dan si Habil. Si Habil diterimo korbannyo, si Qabil ditulak. Sababnyo, si Qabil bakorban niaiknyo supayo bisa nikah jo si Aklimah. Aklimah tu rancak. Si Habil bakorban niatnyo ikhlas karena Allah. Si Qabil bakorban nyo piliah buah-buahan nan busuak. Antimun nan bungkuak, ambacang nan batambiluak, lado nan lapuak, tomat nan busuak. Kutiko tu alun sapi dikorbankan. Karano nyo petani, nan nyo korbankan buah-buahan. Si Habil ko nyo cari jawi nan rancak, nyo mamaliaro taranak. Kalau jawi rancak, a ciri-cirinyo? Kaniangnyo busuang, tanduaknyo ndak panjang bana, sajangka labiah saketek. Gajembeang lienyo takulai ka bawah, baitu nyo bawa bajalan. Kuduaknyo tinggi, dagiang pao tabudua, badannyo malantiak panjang ka lakang, ikuanyo sembai, kukunyo tunggang, sungu botok, bibia lebe, makan cama. Ah, tu jawi rancak. Kalau urang bibia lebe makan cama tu, maleh urang ambo baralek. Ha, iyo. Jadi, kalau jawi pamalehnyo makan, panjang sungunyo indak botok, itu kuruih se nyo malakik didabiah lai. Ndak batambah dagiangnyo doh. Ah, jadi, kalau ka mambali jawi korban, paratian itu. Sungu botok, bibia lebe, makan cama. Ah, batambah taruih dagiangnyo malakik kanai dabiah. Sabab nan diarok dagiang. Jadi, si Habil nyo cari jawi nan rancak, si Kabil nyo cari buah-buahan nan busuak. "Fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhar." Korban yang satu diterima, korban si Habil, korban yang lain ditolak, korban si, ha, jadi sampai hari kiamaik, Bu, di ma se nagari, di ma se kampuang, pasti ado urang nan kurang ikhlas bakorban. Sudah manarimo dagiang, mambarunguik-barunguiknyo. Tu ndak ikhlas. Jadi, berhati-hatilah baramal. Kalau ndak diterimo dek Allah, tu garam abih samba ndak lamak namonyo. Arang tandeh basi binaso. Ndak ado gunanyo. Jadi, ikhlas-ikhlas kalau baramal, suko-suko kalau manolong. Ya kan? Jan takuik rugi. Biarlah kita lebih banyak memberi daripada kurang dinilai oleh Allah. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya Hayyu ya Qayyum, ya Badi'us samawati wal ard, ya Malikal mulki, ya Zal Jalali wal Ikram. Allahummaghfir lahu warhamhu, wa'afihi wa'fu anhu, wa akrim nuzulahu, wa wasi' madkhalahu, warfa' darajatahu fil illiyyin, wa qina adzabannar, waj'al jannata maswahu. Ya Allah yang Maha Agung, kami bersama-sama jamaah Majelis Taklim Lareh Sago Laban beserta jamaah Musala Ar-Raudhah, beserta ibu tuan rumah, melaksanakan pertemuan silaturahmi di pekarangan rumah dan musala ini. Untuk itu, ya Allah, berkahilah acara kami ini dan jadikanlah amal saleh bagi kami bersama. Dengan adanya acara ini, ya Allah, terjalin endaknya di antara kami ukhuwah Islamiyah, persaudaraan yang tidak akan pernah putus sampai roh kami berpisah dengan badan. Jadikanlah kami semua hamba-hamba-Mu yang taat, menjalankan segala perintah-Mu, ya Allah. Jauhkanlah kami semua dari perbuatan maksiat dan mungkarat. Dan jadikan pula seluruh anak dan cucu kami anak cucu yang saleh dan salehah. Ya Allah, beberapa hari yang lalu, salah seorang dari kerabat kami telah Engkau jemput ke hadirat-Mu, ya Allah. Ampunkanlah dosanya. Maafkan segala kesalahannya. Terimalah dia sebagai hamba yang telah Engkau ampuni dosa-dosanya. Lepaskan dia dari fitnah kubur dan azab neraka. Masukkanlah dia ke dalam sorga Jannatun Naim. Dan juga kami yang masih hidup ini, ya Allah, kami yakin pada suatu saat kami juga akan mengikuti langkahnya. Selama kami hidup, selalulah bimbing kami, ya Allah, kepada jalan yang lurus, agar nanti dapat kami meninggalkan dunia ini dalam keadaan husnul khatimah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana taqabbal du'aana, salatana wa qiyamana, wa ruku'ana, wa sujudana, wa ibadatana. Ya Allah, ya mujibas sa'ilin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana, wa hab lana min ladunka rahmah, innaka antal wahhab. Ya salam, ya salam, sallimna ya Allah. Ya Rahman, ya Rahim, irhamna ya Allah. Ya Aziz, ya Ghaffar, ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma ghfirli. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi.